wabarakatuh. Jumpa lagi ya di channel saya, Haru Kinanta. Hari ini kita mancing di kawasan kubur Cina lama ya. Kawasannya agak menantang. Cuman hari ini ya jaga-jagalah karena di sini agak menyeramkan tempatnya ya. Kita karena udah lama ya kuburannya. Dan lagi satu pun di sini nggak perlu sembarangan ya. Ngomong ataupun istilahnya apapun perbuatan nggak perlu sembarangan. Oke, coba dapat tahu ada rezekinya hari ini, insyaallah. Oke, coba. Oke guys, kita coba guys lubangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Baung tapi lubang kecil ya. Nggak tahu isinya besar apa kecil, tapi besar mau babon. Ayo makan. Malu belum babon ya, minta babon, babon, ayo, keras guys. Guys, karena berhubung kecil, kita masukkan lagi guys ya. Masuk sarangnya balik ya. Tayangan tertunda ya, dia lama makan ya, sekitar setengah jam juga kita tunggu, nggak tahu nih besar apa kecil.
Ayo Lut. Dalam lubangnya guys ya. Dalam, banyak dalam. Tapi nggak tahu ya lubangnya ini ada isi apa enggak. Biarin dulu. Ada orang yang lagi kerja ini. Lut. Kayak gini-gini dia makannya lama ya.